So let us proceed to our next chapter. So analysis of structure. So for this topic, we are going to analyze structures like uh, this one. So wherein we have a trusses or truss or a frame. Okay, okay. For this video, so we will focus more on method of joints. So analysis of a structure is the process by which we determine how the loads applied to a structure are distributed. throughout the structure. So, most of the time dito, magsasolve tayo ng mga forces along members or dun sa mismong pins. So, dito sa method na to, we isolate the joints or pins that connects the member of the structure. And then from that, we will draw the force diagram. So, like for example, dito tayo. Okay, so, meron tayong three force member dito or simple frame. So, if we are going to draw the joints or the force diagram of the joints, so, ito yung mga yun. Okay, so, for example, sa joint B tayo, meron tayong applied load na 500 newton to the right. So, kung magdodrawing tayo ng mga forces dun sa mga member, so, magbibase tayo lagi dun sa direction. Kung ito ay halimbawa to the right, okay, so, therefore, ang reaction ng BC ay up to the left. Or for short, meron tayong compressive. Okay? Compressive force along BC. Okay? So, kapag yung arrow natin ay towards the joint, so ibig sabihin yan, meron tayong compressive force. Kapag away, okay? o away like for example dito sa uh, AB or BA, so yung force natin dito away dun sa joint, so therefore ito ay tension. So, kung di kayo sure dun sa direction, so pwede kayo mag-assume. So, again, ang i-apply natin dito ay yung conditions of equilibrium lang. So, lahat ng joints ay nandito lahat ng FBD. Ngayon naman, pag gusto solve tayo ng problem, it depende dun sa unknown dun sa problem. Kung halimbawa ay member na BC, dun tayo gagawa ng section or gagawa ng free body diagram nung joint. So, yung paggawa ng force diagram nung kada joints, depende din dun sa unknowns. Pero usually, nag-start tayo dun sa pinakakunti yung forces na involved so dito pwede rin kayo magsimula dito sa joint C okay, so yung reaction dito ay upward then yung FAC kung di kayo sure ulit pwede kayo mag-assume pero mag-base lang kayo lagi dun sa ibang loads or dun sa applied loads so dito kasi kanina sa joint B nandito yung applied force or yung load na 500 so ito ay in-assume natin na compressive So, ngayon, pagka drawing nyo yung FBC or yung force along BC dun sa C. So, actually, ito ay pareho lang. Uh, FBC din to. So, towards dun sa joint pa rin. Okay? So, huwag kayo malalito dun sa direction. Kasi basta compressive, towards lagi dun sa joint or point. So, ito ay illustrative problem from the book of uh, Hebeller. So, na na yung mga uh, force along BC tsaka yung AB and AC pwede nyo i-check yung ating libro okay, so ito yung background kung paano mag ng structure gamit yung method of joints so let us proceed to our first problem so this is from the book of Hebeler again so determine the force in each member of the truss state if the members our intention or comprehension, so we are required to solve the force in each member. so yung along AB, AD, DC, BC and BD. okay? so again, first step we need to draw the free body diagram of the truss to solve the reactions. since we have an applied force of 450 pounds to the left. so uh, ito yung may assume natin direction ng reaction dito sa point C. So, meron tayong component na to the right. And then, of course, yung ating mga vertical components. Okay, so, ito yung sa C, ito yung sa A. Ngayon, minsan, yung reaction doon sa hinge, so, minsan, hindi na kailangan. So, depende pa rin yon kung ano yung hinahanap doon sa problem. Since ito ay lahat ng members, so, maaari natin gamitin yung mga reactions dito para ma-solve, halimbawa, yung BC or sa DC. So, let us start by solving the reaction at point A by taking summation of moment at point C. So, assuming clockwise positive, so, we have RA, its moment arm is 4 plus 4, so, we have 8. Then, next, we have uh, 450 pounds, so, its moment is counterclockwise, so, minus... 450 multiplied by 4 equal to 0. So, the reaction at point A is equal to 225 pounds. Yung reaction sa point C, kung tutuusin, hindi na natin siya kailangan. Kasi, unang-una, -una, kapag meron na tayo ng dalawang to, yung force sa AD at AB, masasolve na rin natin yung sa BC at DC. And din sa BC din. So, pwede natin hindi mo na-solve yung reaction sa point C. So, let us start with the FBD of joint A. So, we have joint A. So, we have the reaction. So, RA. And then, for the member AD. So, let us denote this as F AD. And then, we can assume kung ito ay to the left. So, ang tendency niya ay mag-create ng compressive force doon sa AD. So, let us assume siya ay compressive. So, actually, obvious naman na compressive siya okay and then for ad so we can assume that is uh tension so let us denote this as f eb the next is to identify yung angle of inclination or yung slope so ito ay 4 then 4 by 4 so ibig sabihin ito ay 45 degrees or ang slope natin ay 11 square root of 2 yung hypotenuse So, we can now use the conditions of equilibrium. We can also use the force triangle or force polygon. But this time, let us use the condition of equilibrium. So, let us start with summation of forces vertical equal to zero. So, assuming upward forces positive. So, we have Ra. That is 225 pounds. Then, next, we have Fad. So, the component of Fad is. Uh, of course, yung pababa dito Okay, so this one is equal to FAD multiplied by 1 over square root of 2 or you can use sine or cosine 45 So, this is equal to 0 Okay, so we have FA equal to 318.2 So, this is compressive Okay, since towards the joint So, next First So we have FAD. So we can solve that by simply taking summation of forces horizontal equal to zero. So assuming to the right force is positive. So we have yung x component ng ating FAD. So that is to the left. So we have positive force FAB. Then next we have to the left for the component of FAD. Okay, so minus. Again, 1 over square root of 2 FAD. So, this is FAD equal to 0. So, FAD is equal to 318.2. We can just simply substitute that. So, FAB minus 1 over square root of 2 multiplied by 318.2. So, our FAB is equal to 225 pounds. So, kung, kung nag-drawing tayo ng triangle kanina dito, 45-45 degrees lang yon, So, obviously, pareho talaga yung ating FAB, tsaka yung ating RA. Okay? Kung gumawa tayo ng fourth triangle, ito yung RA, ito yung FAB, then ito yung ating FAD. So, the first along AB is uh, tension. Since uh, papalayo sya dun sa joint. Now, we can proceed to the other joint. So we can proceed to joint B and joint D. If we want to consider joint C, we need to solve yung C sub H saka yung C sub V. Yung vertical saka horizontal reaction dito sa point C. Okay, so we can solve that by simply taking summation of forces vertical saka forces horizontal considering yung buong FBD ng ating figure. Okay, so let us solve Cv, and ch. So if we will take summation of forces vertical, so considering upward forces positive, so we have RA, so yun yun, RA upward, so positive, then minus Cv, C downward to Cv. So from that we can solve Cv, which is equal to 225 pounds. Okay? Then for summation of forces horizontal, we can solve C sub H. So from our figure, So, we have uh, 450 pounds yung to the left. So, yun yun. And then, to the right, yung uh, C sub H. So, from that, we can solve C sub H uh, equal to 450 pounds to the right. Okay. So, ano ba yung kukonsider natin dun sa tatlo? Joint D ba? Joint C? Or joint uh, B? Okay. So, basically, ang kailangan natin dito ay yung BD, BC, and CD. And then, ang the best dyan, uh, yung pinakakunti yung force na involved. So, kung titignan natin, joint B yung pinaka uh, pinakakunti. Okay, so, pwede rin natin gamitin joint, joint C, pang check na lang. Nung halimbawa, uh, member BC or yung force along BC. So, dun tayo sa joint B. So, ito yung ating joint B. So, meron tayo dyan, force yung FBD or yung force along the member BD and the force along member BC. Okay, so kanina sinal natin yung force along uh, AB, which is equal to 225 pounds. So ito siya kanina, so tension. So tama yung inassume natin dito tong direction. So ngayon pag ito drawing natin siya dun sa joint B. Okay, so ito yung joint B kung tension yung FAB. So therefore, away from the joint tayo. So, papakaliwa tayo dito. So, bali ito ay 225 pounds, yung FAB. So, we need to solve yung FBC, which is assumed to be tensile or papalayo dun sa joint kasi itong FAB natin ay tension kanina. So, papalayo. Para makounter yun, so, to the right to. And then, yung FBD, we can assume any direction. So, from that, we can take summation of forces vertical or horizontal. Okay? so if we will take summation of uh, forces vertical, we can solve FBD or obviously FBD is zero. Kasi wala naman tayong ibang forces na vertical. Okay? So although we assume a uh, for the forces positive or whatever in direction ng ating FBD, that is still equal to zero. Okay? So wala naman tayong ibang forces dito na involved na vertical. Okay? So, kung gusto natin gamitin yung summation of forces along y or yung subscript niya ay y, so maglalagay tayo ng axis. Okay? So, ito yung x-axis, saka yung ito yung ating y-axis. Okay? So, next, summation of forces horizontal or along x equal to zero assuming to the right positive. So, we have to the right force FBC then minus FAB equal to 225 pounds so this is equal to zero so therefore our FBC is simply 225 pounds so tama yung inaction natin direction so ito ay tensile so we are done with uh, force along uh, BD, BC AB and AD so the remaining force or remaining member is member CD we can solve that by considering the fbd of joint C or fbd of joint D so again ito yung joint D so ang mga forces na involve ay again yung fbc okay? ito yung joint C so meron BC na member dito so let us consider joint D so ito yung ating joint D so ang forces na involve or member yung member DC Okay, since meron tayong applied force na 450 to the left, so assume natin to ay tension. Okay, tension to. Then for BD or AD, so alam natin ito kanina compressive. Okay, compressive siya. Okay, so pag drawing natin sa joint D, kung compressive yung force AD, so towards the joint pa rin. Okay, basta compressive towards the joint. Okay? so this is 318.2. Pounds and this is uh, zero. Okay? so the unknown force here is FDC. So, again, let us take summation of forces horizontal or vertical. Okay? So, let us consider summation of forces horizontal na lang, okay? Equal to 0. So, assuming to the right positive, so, we have yung component ng FAD, yung kanyang horizontal component, so, ito ay cosine or sine 45, okay? So, 318 multiplied by sine or cosine 45, pareho lang yan. Okay, so that is to the right. And then next, we have uh, negative 450. And then lastly, yung to the right force na Fdc, yung component nya ulit ang ating solve Okay, ito yun. So that is Fdc or plus Fdc cosine or sine 45, pareho lang. ang Fdc natin dyan or yung Fcd, yung force along member cd, is 318.2 pounds. So, away siya dun sa joint. So, therefore, siya ay tension. Now, if we want to consider joint C to solve, for example, DC or BC, okay, so, pwede rin. So, ito pang check na lang natin dun sa na-solve natin dito sa previous solution. So, basically, dun sa reaction, meron tayong CV tsaka yung CH, okay? So, kung gagawa tayo ng FBD dun, So, yung FBC tsaka yung FDC, magiging tension lang. Kasi ito una na yung C sub H, pa kanan So, dapat meron kukontra doon. Okay? And then, ito ay pababa. So, therefore, meron kukontra na pataas. Okay? So, dito, pwede natin i-check yung FDC or yung FCD dito sa member CD. So, by simply taking summation of forces vertical equal to 0. Okay? So, vertical, assuming upward positive, So, meron tayo yung component ng FDC. So, gagamitin natin yung FDC sine 45. Then, minus yung CV na 225. Okay, from that, we can solve FDC equal to 318.2 pounds tension. So, pareho lang dito sa FDC dito sa previous solution. Now, kung gusto natin consider yung FBC naman, solve natin siya. So, mag-take summation of forces horizontal lang tayo. So that's all for this video.